Hey guys, what's going on? Maaih deix dauh gong mienh hopv dingc aqv. mbuo jienv mbuo naaiv nor, mbuo jienv la'banc ninh nor. Wuov fungx la'eix naaiv mbuo yiem hiuv deix yiem haaix zoux naaic gaax jouh hnangv lorqc. Zuqc heuc zuqc nyaam. Wuov fungx la'eix naaiv mbuo yiem hiuv deix yiem haaix zoux naaic gaax jouh hnangv lorqc. Zuqc heuc zuqc nyaam.